Iha fatin internet. Ho respeitu hakarak konvida hela avó, bele para ne'e. Alin ki'ikoan sira moradór bele bá liu ona iha. Ho respeitu ami autoridade sira hakarak, ho respeitu, ita-boot sira konvida hela avó, mai iha fatin. Ida. Exelénsia, favór, bele fali mai kotuk. Exelénsia, favór, bele mai fali kotuk, ba iha fatin bele prepara ona, simu tiha kafé, simu joan ruma, depois ita hetan fatin lansamentu ne'e. Ho respeitu ami konvida, i ami autoridade postu Letefoho, xave, señór administradór, favór, bele konvida fali Exelénsia, señór Primeiru-Ministru, mai fatin prepara ona, hodi mai kafé. Avó, ho respeitu hakarak konvida hela avó nia komitiva, favór bele hola fatin iha fatin sivilizadu prepara hela avó atu deskansa uitoan, hodi hemu kafé ruma. Depois ita hakat ba fatin lansamentu nian. Ita hotu ne'e basa liman, avó to'o iha ita-nia fatin. Ita hotu haksolok, basa liman hodi akompaña avó. Mai fatin simplesmente prepara ona. Depois de simu tiha kafé simples ruma. Sai ba iha. Kosong, kosong. Tanba ne'e kan ha'u troka juru la di'ak, ita-nia telefone ida uza. Ohin ha'u tau ne'ebá dehan be, saida PM Xanana be ofisiál lansa be, saida reabilitasaun estrada Letefoho. Maibé 14 horas, ema bolu fali tenke mai merenda tiha be nia sei iha laran. Reabilita. Mas ne'e troka fila fali, tau, troka fila fali tau dehan PM Xanana be to'o ona Ermera partisipa be ne'e, partisipa be reabilitasaun estrada Gleno Letefoho. Sira iha be, ba iha lansamentu mak ha'u depois fali juru ida ohin ha'u tau ne'e tanba. Atu sei merenda iha laran ne'e. Maksudnya nia sei lansa, maibé agora nia sei merenda hela, ita tau tiha ne'ebá, nia sei kleur hela, seidauk lansa, no sira, ha'u la taka to'o bateria telefone hotu, no sei lansamentu no labele foti. Iha ne'ebá ne'e bele troka tiha angle seluk, angle seluk, tau kan iha ne'ebá dehan, nia to'o ikas ona Ermera. Nia hodi partisipa mós di'ak, sira lansamentu. Mana ajuda haruka macho troka lalais tiha, sira, ha'u foti fali juru sira. Mantap, obrigada.